Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 30 Zanvye 2023. Nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse parey labitid. Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante ek Sosyal, NIHSS, ki sitiye Hermitage, in ofisyelman reouver ozordi. Zanfan 5 a 11 an dan 10 lekol primer Leta in ganny premye doz vaksen kont COVID-19. Minister Lasante in lans progranm tes kanser trip Praslin. I ekspekte ki bann ka sa kanser ava ganny detekte boner e redwir risk lanmor. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Etidyan e ansenyan Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante ek Sosyal, NIHSS, in rebouz dan zot batiman Hermitage. Ti annan reouvertir ofisyel bomaten. Prevansyon, delivre en swen ki o nivo e bann bon valer de baz, sa i bann keksoz ki Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir sa sant formasyon pou konsantre lo la. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ek Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki ti koup riban konman en zes senbolik pour reouvertir batiman Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante ek Sosyal, NIHSS. Sa ti dan prezans plizyer envite distenge, enkli bann o zofisye dan gouvernman e partener sa lenstitisyon. Dezormen, bann etidyan e ansenyan in rebouz dan sa landrwa Hermitage apre plis ki 10 an depi ki zot ti bezwen bouz dan en lot landrwa, North East Point. Me se nek Zanvye lannen pase ki travay renovasyon lo sa batiman ti konmanse e in pran mwens ki en an pour travay konplete. Se Vijay Patel, propriyeter lakonpannyen Vijay Construction, ki'n fer kado sa travay renovasyon lavaler plis ki 20 milyon roupi. Apre sa travay, sa batiman ki'n la depi bann lannen 1950 in aprezan dan en pli bon kondisyon, avek bann lasal pli ideal pour laprantisaz. Direkter NIHSS, Ibrahim Ali, i dir ki zot annan ase ansenyan pour lemoman pour bann kour e ki sa lokasyon osi i pli ideal pour natir sa bann kour. An term bann progranm lasante, sa lokasyon sa batiman isi i fasilit nou loperasyon bokou, akoz nou main service area ki Minister Lasante i la menm la obor. So, deswit la, i redwir nou bann kou lo kote transportasyon, bann lozistik, an term bann marmay, bann work attachment, bann keksoz koumsa. So, deza la, i en lavantaz opre ler nou ti North East Point. Bann laklas, i annan en dizenn laklas, zot bann diferan grander, i annan bann laklas ki nou kapab partisyonnen apre, i annan bann laklas ki pran on average 20 etidyan, i annan ki kapab pran plis. E total staff ki nou annan pour lemoman la, i en trantenn, me selman lamazorite, en ventenn, i academic staff. Nou annan ase ansenyan e nou pe fer demann pour nou ganny ankor plis ansenyan, sirtou lo kote allied health. Pandan son diskour, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir ki avek sa nouvo konmansman, sa lenstitisyon pou konsantre lo trwa keksoz. Sa i prevansyon, pour delivre en swen o nivo e bann bon valer. In this school, our focus will be to teach students and to prioritize prevention, not just in the health sector, but also in the social sector. Prevention, as we all know, is always better than cure. We will also teach students to deliver high quality, person-centered care. We will not miss any opportunity to teach them the values of good communication, compassion, competence, confidence, and commitment. These are so essential and so fundamental in providing high quality health and social care. Lo son kote, Prezidan Ramkalawan in eksprim son lakontantman ki NIHSS in aprezan ganny son sant permanan. Letan nou ti vin isi, nou ti war en batiman dan en leta enpitwayab. Ozordi alor, mon kontan. Mon kontan ki apre tou sa bann lannen kot NIHSS in napa en landrwa permanan, ozordi nou konnen ki pou dir dan nou sistenm lasante, nou annan en lenstitisyon permanan kot nou bann etidyan pou study. Zot pa pou bouz ankor, bann etidyan. E bann ki pou vini a lavenir, se isi ki zot pou pas zot letan letid. E se isi ki zot pou aprann ki mannyer pou pran swen avek nou bann dimoun dan diferan domenn. Mon kontan ki nou'n kapab prezerv sa vye batiman e nou'n kapab moderniz li. Sa lenstitisyon i en lenstitisyon modern e mon espere ki nou pou avans pli devan ankor. E dan lespri pour avans pli devan, Prezidan Ramkalawan in dir ki i ti a kontan vwar sa lenstitisyon ariv lo nivo rezyonal e enternasyonal, kot i a osi akeyir bann etidyan sorti aletranze. In demann bann etidyan pour servi sa sant formasyon byen e gard li prop, e osi demann bann ansenyan pour donn tou e partaz sa lasazes pour ki bann etidyan a kapab donn en pli bon swen lapopilasyon alavenir. Ozordi, zanfan 5 a 11 an dan 10 lekol primer Leta, enkli Praslin ek La Digue, in ganny zot premye doz vaksen kont COVID-19, Pfizer-BioNTech. Sa i dan kad kanpanny Minister Lasante pour protez popilasyon, ki enkli zanfan, kont transmisyon e lenfeksyon COVID-19 dan lakominote. Sa minister ti anvoy bann form konsantman kot bann lekol primer ki zot, zot in anvoy kot bann paran pour ganny zot konsantman. Kot lekol primer Bel Eau, ver 1 er apremidi, anviron 46 etidyan ti'n fini ganny zot premye doz vaksen Pfizer-BioNTech. Bann zanfan ki ti'n fini pran zot vaksen ti pe asize anba sipervizyon en dokter ki ti la pour asire ki zot byen e pa pe montre okenn sentonm alerzi, ti pe byen riye, koze ek kanmarad, konmsi rien n'était parey nou dir. Nou pa'n kapab filmen bann zanfan letan zot pe ganny vaksen, me direktris sa lekol, Jane Laurette, i donn nou en pe plis detay lo deroulman sa lazournen. Apre ki manrmay in fini pran zot goute, nou'n konmans donn vaksen. So, nou war li pe al ase vit, ase byen. Me selman zis enn de pti lenkonvenyans ki nou pe gannyen, bann paran ki nou pa met tou lenformasyon lo form. So, sa in donn en pti pe delay akoz nou bezwen retournen, re-al get dan nou database pour nou rod sa bann lenformasyon ki manke, pour nou kapab fer sir nou konplete, akoz annan bokou lenformasyon ki nou bezwen met lo diferan database. So, altogether, nou'n donn 450 consent form ki'n ganny donnen anver bann paran. E ladan, i annan zis 100 paran ki'n aksepte pour zot zanfan pran. Lezot paran, i annan ki pa kapab deside, ni wi ni non, i annan ki'n kit vid, me selman sa ki'n vreman aksepte pour pran i zis 100. I annan bann zanfan letan zot in vini, actually, zot en pti pe per, war i annan ki annan en pti pe lafreyer, me selman ler zot antre kot data entry, kot mwan menm mon ti la pe osi asiste. Ler ou pe koz ek zot, anmezir ou pe demann, ou pe ranpli sa form, lafason ki ou pe koz ek zot, e lafason ki ou pe koz ek zot, i detann zot en pti pe, letan zot al pran sa pikir, ou war li, zot al byen. So, pour le moman, nou'n ganny zis en zanfan ki'n plere depi bomaten, tou lezot in fini, ler nou'n pase dan waiting room, war zot an souriyan, savedir keksoz in pas byen. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Danny Louange, ek en delegasyon zofisye sorti kot Minister Lasante, ti rann en vizit sa lekol pour vwar bann zanfan e osi lekip Minister Lasante. Dan sak lekol i annan bann paran ki'n donn konsantman. Me nou vwar ki i annan plis paran ki pankor donn zot konsantman, e i annan osi bann paran ki pankor deside. E nou demann zot pour, nou ankouraz zot pour revizit sa, pran sa bann konsantman, diskit avek zot fanmir, diskit ek zot zanfan osi, e i pou ed nou dan Minister Lasante, dan pei an zeneral, pour annan en pe plis kontrol, oubyen nou pou pli pare si nou annan en lot vag COVID-19. Petet CEO la, petet i annan serten konsern paran ki si sa vaksen petet pa pou fer zot zanfan malad, etsetera. Ki lasirans ou donn bann paran la pour sa vaksen? Wi, pour sa vaksen, nou annan en tim ki'n travay get tou bann levidans ki annan. E i annan kantite pei, nou pe swiv bann protokol ki en kantite pei i pe swiv, e menm dapre konsey WHO osi. So, i annan bann lefe advers, parey nou dir, me i within en serten, konman apel, en serten range ki son benefis sa vaksen i pou plis ki sa bann lefe advers. Akoz benefis ki nou pe gannyen, ki nou pou gannyen dan sa vaksen, sirtou vaksen sa bann group zanfan, i pou anpes transmisyon. E sa in ganny in ganny describe, in ganny research par plizyer bann lezot lenstitisyon across the world. Premye doz vaksen pou donnen dan bann lezot lekol primer demen e lezot zour ki swiv. E dezyenm doz sa vaksen i sipoze donnen an Avril. Kot lekol primer Grand Anse Praslin ozordi, 80 dan 366 etidyan in pran zot premye doz vaksen Pfizer-BioNTech. Lo Praslin, se selman zanfan lekol primer Grand Anse ki'n ganny vaksen ozordi. Ver 10 er bomaten, letan ki nou lekip ti pas kot lekol, ti deza annan zanfan ki ti'n fini pran zot vaksen e ki ti pe espere anba lobzervasyon. Sa i pou vwar si zot napa okenn reaksyon advers apre ki zot in pran vaksen Pfizer. Ners e dokter ti la prezan e zot ti menm met an plas landrwa an ka si annan okenn zanfan ki pa santi zot byen. Direktris lekol Grand Anse Praslin Primer, Lina Lesperance, i dir ki menm si zot in ganny en pti retar, tou keksoz in deroul byen. Ozordi nou'n konmans li dan 9 er, nou ti'n prevwar pour nou konmans li 9 er, nou'n ganny en pti retar, me selman tou keksoz pe deroul byen. Apartir 9 er 5, 10 nou ti'n pare. Nou pe pran zanfan 5 an a 11 an. E sa i konpri zanfan lakres ziska primer, me i plizoumwen zanfan primer ki pe pran. E nou bann zanfan i kalm bomaten, zot in pare pour zot pran zot vaksen, parey ou'n vwar dan bann lasal, bann zanfan i trankil e nou byen apresye sa. An tou, i annan 366 etidyan dan lekol Grand Anse Primer e ladan selman 80 zanfan ki'n ganny konsantman avek zot paran pour pran vaksen Pfizer. Zanfan ti ganny form pour anmenn dan lakour pour ganny konsantman paran depi semenn pase. Menm si i annan ki'n donn konsantman zot zanfan, i annan paran osi ki pa'n donn konsantman pour en rezon ou en lot. E i annan paran ki konsernen akoz sa vaksen pe al ekspire an Avril. I annan nouvo form ki nou'n servi pour bann zanfan, akoz i annan bann ki nou ti servi pour adilt avan, ki annan bann lenformasyon ki pa koresponn pour zanfan. So nou'n fer en totalman nouvo form. Menm sa form ki paran in gannyen dan lakour pour zot sinyen e zot in vin avek letan zot in vin pran zot vaksen. Vaksen si pa ankor ekspire nou kapab donnen, me apre ki'n ekspire nou pa kapab donnen, me la pour le moman vaksen ankor valid, so nou kapab donn bann zanfan. Madanm Valentin i osi azoute ki bann paran ki pa ankor deside, zot pou kapab fer li pli tar kot bann sant vaksinasyon dan zot distrik. Bann ki pa ankor deside pour pran, zot pou kapab still fer li dan zot sant lasante rezyonal. Mwan mon ti ankouraz bann paran vin devan, akoz nou annan zanfan ki annan lezot maladi, zot in vini, zot in pran e pa'n ariv nanryen. Pour le moman, tou keksoz in mars byen, nou pa'n ganny okenn reaksyon advers, e tou zanfan in oke, zot in look forward pour pran. Touzour dan domenn lasante, bann dimoun aze 50 a 60 an, 64 an plito, pardon, i dan plis risk ganny kanser trip e i dezyenm kanser Sesel ki pe koz plis lanmor. Pour sansibiliz dimoun lo sa kanser e detekte li pli boner posib, Minister Lasante in lans progranm tes kanser trip Praslin. Nou bezwen vwar tou sa ki nou bezwen fer ansanm avek zot pour nou kapab gard zot an bonn sante. Sete Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki ti ofisyelman lans progranm tes kanser trip Praslin. Ti annan en gran nonm dimoun, zonm ek madanm, ki ti la pour konnen ki mannyer pour evite ganny sa kanser e anrezistre pour fer en tes pour konnen si zot pe devlop kanser trip. Minis Vidot i dir ki Minister Lasante i la pour ed sak dimoun pran responsabilite zot prop lasante. Nou, nou rol dan minister, se pour ed kominote, ed sakenn, ed bann endividi pour vwar ki mannyer zot fer sa rol en pe pli byen e pour nou fer sir ki ler keksoz pa mars byen, ki nou kapab anmenn sa kalite sipor, sa kalite soutyen dan diferan fason. Nou pa ti kontan ki sa bann ka i vin kot nou ler zot in ariv sa staz 3 e 4. Nou le ki nou war li bokou pli boner, ler bokou plis kapab ganny fer pour sa dimoun. Dokter Joanna Rapanarilala, dan Unit Oncology, ti eksplik lodyans ki savedir kanser trip e ki sak dimoun i bezwen fer pour evite devlop sa kanser, sirtou bann ki aze ant 50 a 64 an. Ozordi dan bann kanser, se kanser tete dan madanm ek kanser prostat dan msye ki lakoz plis lanmor. Kanser trip i swiv sa de kanser e i pa swazir si i en zonm oubyen madanm. Lodyans ti ganny sans demann kestyon Dokter Joanna. Eski Praslin i ekipe avek bann lekipman neseser oubyen latizann neseser pour kapab deal avek sa bann pasyan, pour zot kapab ganny zot lasante, si zot in vin dan bann staz ki akseptab, 1, 2, early stages? Si i annan en depistaz kanser, zot in detekte en kanser, zot pou fer loperasyon ek tou latizann laba Mahé, akoz nou, pour le moman, nou annan zis en sant ki pe tret kanser e bann loperasyon konpleks parey sa kanser trip, i pe ganny fer Mahé pour le moman. Parmi bann keksoz ki Dokter Joanna ti dir i kapab fer en dimoun vin pli a risk devlop kanser trip, i si i servi drog ek lalkol, e si pa fer legzersis. Manze osi i zwe en rol. I enportan pour manz byen fri ek legim e vey byen bann delwil akoz pa tou ki bon. Par egzanp, delwil sunflower i oke, me delwil palm, non. I osi annan bann lagres. Lagres ki sorti dan bann zannimo. Par egzanp, lagres pork, bef, sa i pa bon, akoz sa bann manze i annan tandans pour reste lontan andan ou trip e pour irit ou lining trip. So, i eksplike ki tanperatir delwil osi i zwe en gran rol. Pour fri manze dan en tanperatir ki vreman eleve, i en risk pour develop kanser trip, akoz sa delwil pe vire, son konponan i pou sanze e i pou vin danzere pour nou lasante. Selman si ou pe servi delwil, tant pour redwir tanperatir pour ki sa delwil pa pou vire e i pa pou donn nou sa problenm. Nou kapab servi delwil doliv pour kwi manze. I annan en kantite ki an ofer aprezan dan komers. I annan ki nou apel virgin oil. Sa i pli meyer ant kalite olive oil. I annan ki annan en o konponan ki nou apel unsaturated fat. Ler ou pe get lo son label, lo son etiket, ou pou war ki annan en gran poursantaz sa ki apel unsaturated fat. Sa delwil, sa kalite delwil ki pli bon pour nou lasante. Apre lansman sa progranm, lodyans ti kapab anrezistre pour fer tes kanser trip ki pou konmanse Lendi dan sant lasante Baie Ste Anne ek Grand Anse. Premye dan laliny ti MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill. Kanser lately konmsi ti pe koz en pe havok, ou kapab dir, e nou Praslin nou'n perdi bokou dimoun pre avek sa maladi. Alors mwan osi mon profite, vi ki i dir nou sa loportinite i la, mwan osi mon, petet ler mwan mon'n vini ava ankouraz osi lezot dimoun pour tir sa lafreyer dan zot. Mon'n demann zot ler mon anndan, be bann pasyan ki bezwen al trete Mahé, ler zot in fini fer tes e zot in ganny vwar ki zot bezwen kontinyen fer bann tes, zot dir mwan pour dir pa sa pasyan ki pou peye pour al fer sa tes Mahé, me Minister Lasante i cater pour sa depans pour sa pasyan ki pe al Mahé. E anmenmtan mon'n profite, mon'n demann dokter, be ki plan fitir, vi ki posibilite ki Baie Ste Anne i a ganny en plis sa bann lekipman apre en spesyalis. I dir mwan i deza dan zot plan, zis sa lekipman i en pe ser, e pour le moman i annan en konstrent bidze, me selman desito ki zot kapab adres sa, dimoun ki Praslin ek La Digue pou kapab vin fer bann tes isi, pou kapab ganny trete isi. Menm si Minister Lasante i anvi detekte bann ka kanser trip boner, i pa vedir ki tretman pou geri sa dimoun konpletman. Me i pou ed sa dimoun viv byen pour en kantite letan. Minis Vidot i dir ki i annan en kantite ka kot dimoun in trete boner e zot kanser pa'n retournen. En latelye baze lo letid pilot lo fason prodwi en sistenm manze san larg okenn karbonn dan latmosfer e bati rezistans fas a sanzman klima in terminen sa latelye, sa atraver bann teknolozi ki ganny servi pour adapte e redwir bann lefe sanzman klima. Sa latelye ti pour bann fermye e lezot travayer dan domenn lagrikiltir, osi byen ki bann etidyan lekol lagrikiltir. E pour fer ki ou pou annan plis delo a ou dispozisyon. Violet Sinon i parmi bann fermye ki'n swiv sa latelye lo bann nouvo teknolozi ki kapab servi dan prodiksyon alimanter pour ogmant lakantite prodiksyon e redwir lakantite emisyon karbonn. Bann nou lepok ti napa sa. La, byento nou pe al bokou zenn. Demen nou, nou tonbe, bann ki pe vini, ki pou pran sa larelev, ou war. Be zot bezwen aprann for sa. Me selman mwan, mon konsern ki mon pe met devan, pa zis fer zot aprann koumsa. Ler zot fini lekol, bann zenn, met zot dan en landrwa, parey pran en bout later, ou pe fer ou bann zafer agrikiltir lo la, fer zot menm fer, si zot enterese ek lagrikiltir. Demen zot in fini aprann, zot in konnen, donn zot de dimoun ki pli konpran pou ed zot. Demen, ou kit zot lo sa later, zot pe bouze lo la. Rod en lot teren, met lot bann zenn ki vini. Akoz koumsa pou ou kapab ganny en bon zenerasyon fermye. Ryan, ki travay lo laferm ek son papa Baie Lazare, Val d'Or, i dir ki zot in deza konmans aplik enn de teknolozi. Kot laferm pour mwan, kot travay ek mon papa, nou'n fini konmans entegre en pe dan sa teknolozi, nou'n fer apepre 35% bann teknolozi la. La prezan, pe anmenn ankor, pe anmenn ankor plis lenformasyon. So, pour mwan, i fantastik sa, mwan. La, i en bon fason pour nou kapab konserv delo avek sa bann sistenm ki zot pe mete an plas. Pe annan contour farming pour fer lateras, i annan pour nou bann crops natif pour nou menm, konmsi ou annan bann ki'n ale, ki'n perdi, rod zot, reanmenn zot pour kapab, akoz i annan, ozordi nou pe pran enn de bann legren eksporte, konmsi ki pa pe fer parey, fer parey nou bann keksoz pour nou natif, konmsi ki nou ti annan depi lontan, an. Prezan, pe esey reanmenn ankor en pe nou bann kiltir, nou bann plan, konmsi ki fer byen avek nou kalite letan, dan nou kalite lanvironnman. Lo son kote, Direkter Zeneral DSTI, Divizyon Lazans Teknolozi e Inovasyon, Xavier Estico, i dir ki bann pwen ki bann partisipan in met devan dan diskisyon pou al dan en rapor ki konsiltan Guy Morel pou fer. E sa apre pou ganny met ansanm avek bann lezot lenformasyon pou donn gouvernman. Nou'n anmenn sa bann teknolozi a laporte sa kominote e nou'n konsantre lo kat teknolozi en pe pli prensipal. Nou'n konsantre lo bann sistenm irigasyon entegre. Nou'n konsantre osi lo sistenm lenformatik, lenformasyon, weather, letan, letan i enportan. Nou'n konsantre osi lo bann legren ki rezistan avek bann lenpak lanvironnman klimatik, e osi nou'n konsantre lo landscape management, savedir ki mannyer ou protez teren, par egzanp, nou'n al lo terracing, contour farming, sa kat. E sa nou'n fer bann prezantasyon ek zot, me la apre zot pe delibere konman community of practice dan lagrikiltir zot menm, ki mannyer sa kat teknolozi ki'n prezant ek zot, zot krwar i kapab ganny konsidere, priyoritize, zot in al tre profon ladan. Zot in vwar bann konstrent, bann keksoz ki kekfwa lotorite i kapab fer, finansman, standarizasyon. Sesel i perdi ankor en personnaz ki'n kontribye pozitivman dan son listwar, sa i Gabriel Hoareau, byen koni konman Gaby Hoareau. Pandan son parkour, Msye Hoareau in en pret osi byen ki en politisyen. Msye Hoareau ti mor Sanmdi le 28 Zanvye kot son lakour Pointe Konan, i ti annan 82 an. E nou isi kot SBC, nou anvoy nou kondoleans pour lafanmir Msye Gaby Hoareau. Dan domenn spor, ansyen sekreter prensipal pour spor, Dennis Rose, in ganny apwente konman nouvo sef egzekitif Federasyon Foutbol Sesel. Msye Rose pou ranplas Georges Bibi, ki'n pran son retret apre ki'n okip sa pozisyon sa dernyen 6 an. Lapwentman Dennis Rose konman sef egzekitif Federasyon Foutbol Sesel i pran lefe apartir le 1er Fevriye. Msye Rose ti zwenn Federasyon Foutbol depi Septanm lannen pase konman depite sef egzekitif. Mersi pour latansyon e bonswar.